Biru arta anta Karweng Teronpi sorkar pen thang akerap longdunde nang. Bokajan along met kachari atum phao-ri katalon. Jammu and Kashmir along inut Assam ariso apran kedam. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati pen kahelo kilometer 10 Maya arong along kedo inut asarpi Karweng Teronpi nonpu anta sorkar akerap longdunde pinlang. Ilitum angbong along nonpu ta arta ke-ong mate kesar kekri atum dolang. Lason thakthaksi Karweng Teronpi sitame kesar kekri arta ningkan 100 ta kepleng thupo. Amek ta chechar-o-elo lapen amoi sitame kurvonlo. Alangliphan hako ingchin pule pudamdet ta henone. Sitame isi ningduk meme alam abangke alangli pini arni anta sorkar akhi sika isi ta chomatdak longlelang. Bang hajar ke hemepi atangka kelongdun lapen sorkar ahemso kelongdun chethan hurlo. Bonta alangli ke kopai kelangno pini arni anta lahai avarsai longdundedetlo. Nemen Kareng Teronpi. Kareng Teronpi di. Nang rong konat la? Maya arong. Maya arong. Ke la government pen la hemepi atum aphan ba sarpi atum aphan kipi tangka pini nang longdun ma tip ba? La ini NGO atum kevang ahut he. La mate poisa longdun. Lapen kaprek ke longle di? Longle. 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 Ningkan 100. Ningkan 100 ke dopo di nang arta ka? Ani dopo. Nangphan government pen hemso PMAY-G ahem pini nangpilo ma? Pipelang. Nangpipelang di. Nang ningkan 100 ba laso komchet tahai ba dopo tahai. Tata nangphan government pen poisa kerap taho lason nangpipon dolo ma mane? Avelang. Avelang di. Kareng Teronpi sopinso inutvet dota ningkan 12 aphrang pen bangso apirthe pen avedetlo. Non abangke asopi atum ahem alongsi dodunbomlo. Lapen kecho kejun sitame asopi aosa lapen adon arap atumsi pibomlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Bokajan Legislative Assembly angkang kedamtang Phaikuni niphai 12 arni Tenglijan Kosari arong along Mech Kosari atum kaprek kaprek akhei atum aphan pangrumponsi sok ahidi along haori katalon padopon. Haori puke Mech Kachari atum hidi sok kerot cheng arni aphansi kipupon. Mech Kachari atum ningkan esek hidi sok chotiki pen sok menlo pulote laso Phaikuni achiklo ahut tebok terai, rongber rongthak, kaprek kaprek akhei Karbi, Boro, Adivasi, Garo, Shyam pen chenglok khei 31 atum aphan chophaponsi sok kerot cheng rong aje haori talonpon. Haori sok kerot rong aje ahut Mech Kachari atum ajutang along hanthor kechopon lake ruibap lepsi kecho alon chipiponji. Hor alang, phak ok, vokak a-ok, vothung a-ok, lang a-ok haihui chotunponji. Lapen sok kerot bom ahut phelong mate longthuthu sitame nepponsi chotunpon pen kecho arong chipiponji. আমাৰ ইমান ভাল লাগে, তাৰমানে আজি প্ৰথম ধান কাটিছোঁ। তাৰপিছত টেঙা আমি দুপৰীয়া ধৰ 12 বাজি বহিলে আমি টেঙাটো খাওঁ আৰু ৰ'দত ভাল লাগে। আৰু টেঙা খোৱাৰ লগে লগে এটা ইয়াত এটা ফৰিং পায়, ফৰিঙো খায় নেকি আপোনালোকে? ধৰে নেকি? অ, খাওঁ। খাওঁ আকৌ, ধৰিছোঁ। আৰু ফৰিংটোৰ নাম কি? আমি ফৰিং বুলিয়ে কওঁ। ফৰিং ন? অ। আৰু ইয়াত আপোনাৰ কিমান মানুহ আহে এনেকে ধান দাবলৈ, মানে বহুত? আমাৰ হাউৰি গ'লে বাৰু হয়, বহুত মানুহে হয়। হয়। Sok kerot ahut isi apor che-ensi kecho kejun padoponji. Laso ahut kelun lapen bihu kekan haihui ta padoponsi ning arong chipipon ringtiji. বিশেষকৈ যিহেতু নেকি আমাৰ বছৰৰ সাউৰী, আমি আঘোণত যিখিনি আমি দাৱনীসকলে ধান কাটি মানে আমি ধান চপাওঁ বছৰত। আজি বিশেষকৈ সাউৰী হিচাপে আমি বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী ওচৰ চুবুৰীয়াসকলক মাতি আজি প্ৰথম ধান কটা টাইমতে আমি সাউৰী পাতোঁ। কিছুমান আমাৰ খাদ্য হিচাপে ইয়াত আমি ব্যৱহাৰ কৰোঁ, হাঁহ মাংসৰ পৰা গাহৰি মাংস, কুকুৰা মাংসৰ পৰা তেনেকুৱা নানা ৰকমৰ আমাৰ খাদ্যবিলাকো আমি ইয়াত ব্যৱহাৰ কৰা হয়। আৰু ইয়াত বিশেষকৈ সাউৰী মানে আমাৰ এটা বস্তু আমাক মানে আমাক গৌৰৱান্বিত আৰু কৰোঁ, যিটো নেকি আমি এই সাউৰীৰ জৰিয়তে আমি বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ সমিল মিলে সম্প্ৰীতিটো আমি গঢ়ি উঠোঁ। সেইবাবে আমি গোটেই আমাৰ ইয়াত মানে বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ লোক আছে। আমাৰ বিশেষকৈ কাৰ্বি, আমাৰ আদিবাসী, গাৰো আছে, মেচ কছাৰী আছে। আমি সকলোৱে মিলি আজি পথাৰত মানে মিলেৰে মানে গোটেই জাতিটো আমি পৰম্পৰাৰে বচাই ৰাখিবলৈ বা ধৰি ৰাখিবলৈ আমি এই পৰম্পৰাটো বছৰত এবাৰকৈ পাতোঁ। তাৰপিছতে এতিয়া বহিবৰ সময়ত মানে এতিয়া আমাৰ 12টা দুপৰীয়া হৈছে। প্ৰথমটো মানে টেঙাটো খাই লৈছোঁ আমি। টেঙা খোৱাৰ পিছত আকৌ আমি এতিয়া ধান কাটিম। আৰু ধান কটাৰ পিছত আৰু হ'ব যোনে যি খায় খাব। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Line of Control Jammu and Kashmir along Pakistani Army ahile ke-apdam prupru det ajok inut Assam ariso Indian Army keklemdun abang apran dam nangjuilo. Uri sector, Jammu and Kashmir along Pakistani Army ahile amo pen Phaikuni niphai 13 Bhomta arni Indian Army aphan katengkhengdun ajok Indian Army inut Assam ariso apran damjuilo. Apran kedamjui abangphu Dhubri district arlo Medhipara arong asor Haradhan Chandra Roy henlo. Alangli kedamtang 2001 aningkan det apharman kachesong Indian Army 59 Artillery Regiment alongsi alangli klemdunlo. Laso pen aphi alangli chiklo jonni vet apor ansi Jammu and Kashmir Uri sector along alangli kelutdunlang. Bonta Pakistan Army atum pen nangkatengkhengbom ahut det apharman kachesong anokbe inut Assam ariso Haradhan Chandra Roy apran damjuilo. Line of Control Jammu and Kashmir along pen karlidun nang Chandra Roy abirta Assam along an nangpalesi ahem asangho atum aphan lasonsi nangpachini-iklo. যোৱাকালি 2:30 বজাত এই খবৰটো পাই ইমানেই মৰ্মাহত হৈ আছোঁ আমি। মেজৰ চাহাবে ফোন কৰিছিলে, 12টা 20 মানত এই ঘটনাটো সংঘটিত হ'ল। কি ক'ম, ঘৰখনৰ অৱস্থাটো চালে মানে নিজকে কিবা নিচিনা লাগি যায় আৰু মই এই মুহূৰ্তত একো ক'ব নোৱাৰিম। Det apharman pen apran kachipi anokbe karlitang Haradhan Chandra Roy kapamotekang ningkan isi ra achitim arta pinso a-oso achor lapen asarpi sarbura atum aphan sorkar ahin pen akerap dihin amo piponvek nangji anparta poreng avarsai hini piponvek nangji pura inut lo charli asong japo pen Assam mate India sorkar aphan kehang padopon. এই ভনী আছে, তাৰ ৱাইফ আছে আৰু 1.5 বছৰীয়া এটা ল'ৰা সন্তান আছে, মা দেউতা আছে আৰু উপাৰ্জনৰ পথ একমাত্ৰ হৰধন ৰায়ে আছিল। 2001তে সি আৰ্মিত জইন কৰিছিল, আপোনাৰ আৰ্টিলাৰী ফিল্ড ৰেজিমেণ্টত। তেখেত বহুত সহজ সৰল, সমাজপ্ৰিয় এজন যুৱক আছিল। আমি বাৰম্বাৰ কৈছোঁ যে তেখেত যিহেতুকে উপাৰ্জনৰ একমাত্ৰ পথ যিহেতুকে নোহোৱা হৈ গ'ল ঘৰখনত, তো ঘৰখনত দুটাকৈ চাকৰি আৰু মোটা অংকৰ এটা আৰ্থিক সাহায্য অসম তথা ভাৰত চৰকাৰক প্ৰদান কৰাৰ কাৰণে সদৌ কোচ ৰাজবংশী ছাত্ৰ সন্থাই আমি দাবী জনাইছোঁ। News Desk Report, Karbi Anglong Live. Duarbagori constituency arlo Dolamara lapen Deithor aphan rongsopi mate town pangdak pondet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen arpu pekponsi kedamtang Phaikuni niphai 15 arni Dolamara Town Committee a Chairman, Vice Chairman lapen Ward Commissioner bangkethom atum aphan karcho padopon. Karbi Anglong arlo prekjam adim along town kepaman pon ason thakthaksi kedamtang Paipai chiklo Karbi Anglong Autonomous Council session kapadopon ahut ta puthot Longpho adim rongsopi kapaman ponji aphan pangdak ponthulo. Lake Manja, Phuloni, Samelangso, Deithor lapen Dolamara ahithi henlo. La longpho a Town Committee Ward Commissioner atum aphan Council along semi padeng pontanglo. Dolamara Bazar Committee amaiphu Dhoniram Rongphar kacharipon amei along chunbang Hori Terang pensi mei kepha lapen aluhi kepha alamthe jaiponlo. Laso aphi Town Committee Chairman Mongol Sing Terang, Vice Chairman Davidson Terang, Ward Commissioner Samson Kro, Sonaram Singnar lapen Sangpi Kajok Ingtipi atum aphan BJP Duarbagori Mondol, VDC, Booth Committee, Shakti Kendra lapen kaprek kaprek asong atum Karbi apoho pen archuponsi dengponlo. Mei along MAC Richard Tokbi ning kangsam pen Duarbagori Mondol amaiphu Ronsing Lekthe aphan kenampi a motorcycle VDC Chairman Sarkoi Rongphar arideng pensi pajirponlo. Mondol amaiphu Ronsing Lekthe aphan MAC Richard Tokbi ahin pen labangso a motorcycle kenampi athe lake alangli BJP asong kapangtangponji aphan keklem kedam chepadukpik. Lasi kevangjilang arni ansose keklem kedam kejoi keji aphan pu mathaponsi akerap pajirponlo. Mei along Dolamara arongsopi kapangthirjirji aphan lapen kepamesenji aphan bidi sore sitame chepachoi padopon. Chethanponme Dolamara ahithi rongsopi pangdakpondet pen aphi Dolamara along street lights, PMAY-U lapen tovar kaselamponji aphan scheme nanglebomlo puta mei along pachinipon. Netum asai keklemji abangke netum ke nommat ke ephrang abang yalang puthekdetlo sitame kevang an asai amo abangke rat angno si jaidakpo lapen parta la kadokave koson pensi la Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang lapen itum kachinghon MAC Sir Richard Tokbi alangli nangbor-i pidunlo tangte penang asai netum dengpon longji lapen ning kethe do, la Team Karbi Anglong mate non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council along tame itum BJP a government, laso government ateng pen itum aphan je Bharatiya Janata Party ilitum aphan akanghon do pen itum aphan lahai asai mo nangpiji pusi itum ning kethe do. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. VDC Chairman Jisu Kemprai ason thakthak a constituency tin a VDC Chairman atum ta keduk kelak arat atum aphan kapasungsedetji alam ave. Lasi tarlip dun nangji pusi pherangke amei kepha ahut USUKA atum pangdakpon. Pherangke amei along United Students Union of Karbi Anglong Tiripi amaiphu Bibison Teron kaningjepon atengke Karbi Anglong arlo kedo keduk kelak arat jasemet heme jangre atum aphan kapanong pipon PMAY-G scheme pen hemso kimpi ponlo. Bonta Karbi Anglong along ke bangso scheme pen kachopanglim dopiklo. BJP sorkar atum kachipupon ke Sabka Saath Sabka Vikas pusi chipuponbom. Tangte VDC Chairman Jisu Kemprai ahin pen lapuson keduk kelak arat atum aphan aron re pen tangka kehang kapavai ak dun arat ke choklo ma pusi karju padopon. এই যিটো PMAY-G গৃহ নিৰ্মাণ নামৰ যিটো অনিয়ম হৈ আছে, আমি তাত তদন্ত, আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে তাত তদন্ত হ'ব লাগিব। তাৰ মানে নিৰপেক্ষ সন্থা দ্বাৰাই তদন্ত হ'ব লাগিব, যাতে যেন ইয়াৰ যিটো PMAY গৃহ যিটো আবণ্টন নামেই হওক, তাৰ গৃহ নিৰ্মাণ নামেই হওক, তাৰ যিটো মানে যাত জড়িত থকা যিসকল ব্লকৰ যিটো উন্নয়ন খণ্ডৰ যিবিলাক বিষয়ববীয়াসকল বা যিটো যাক মানে তাত তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে মানে যাতে মানে বিহিত শাস্তি দিব লাগিব, তাৰমানে, মানে কি এপ্ৰপ্ৰিয়েট পানিছমেণ্ট তেওঁলোকক দিয়া হওক, দিব লাগিব বুলি আমি আমাৰ ফালৰ পৰা, আমি আমাৰ সংগঠনৰ পৰা আমি আজি সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি তেওঁলোকক মানে কনচাৰ্ণ অথৰিটিক আমি দাবী জনাইছোঁ। BJP atum ke tangka kecho panglimle, nelitum ke ahokpet rat aphansi keklem pipon pusi chipuponlo. Bonta halapu BJP pen arpu kepekpon Howraghat constituency VDC chairman Jisu Kemprai abang ke PMAY-G scheme pen keduk kelak arat atum aphan hemso kekim pipon amen pen tangka chongsip dun aretlo. এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন ধৰণৰ শ্লোগান আমি সংবাদ মাধ্যমতে হওক বা বিভিন্ন মেল মিটিঙত বিভিন্ন ধৰণৰ কথা তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি তেওঁলোকে দি থাকে, কিন্তু এই কথাবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতিবোৰ তেওঁলোকৰ কোনো বাস্তৱতাত কোনো কাম কাজ নহয়। কাৰণ এতিয়া ইয়াতে বুজায়, যোৱাকালি হাওৰাঘাটৰ বিডিচি চেয়াৰমেন তেওঁ এজন প্ৰভাৱশালী বিজেপি নেতাৰ হোৱাৰ স্বত্বে তেওঁ কি যুক্তিত পইচা সাধাৰণ মানুহৰ পৰা আনিবলৈ গ'ল? আৰু সেইকাৰণে আমি দাবী উত্থাপন কৰিব বিচাৰো যে ইমিডিয়েটলি কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলে কাৰ্বি আংলঙৰ 11টা ব্লকত ইমিডিয়েটলি তদন্ত কৰাব লাগে। Lasi labangso kechokche along ke Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok Block BDO, JE, Gram Sevak atum tame adai do pusi akoi pipon. USUKA achunbang Jintu Hazarika kaningje ponthu ateng ke kedamtang niphai 13 arni Howraghat BDC Chairman Jishu Kemprai PMAYG scheme pen hemso kelongdun abangphu arideng pen tangka 9,000 joijoi pen kelang tarlip arideng kachingnang tan aputhak adai kedo abangphu atum aphan ahokpet akangsai pipon nangji. Lapen Karbi Anglong arlo kedo Block 11 along ta joijoi pen lang tarlipdun vek nangji pusi pherangke amei kepha ahut pangdakpon. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.